a group is more homogeneous. So people, they have to go through an interview before they get into the group to see if it's possible for them to be in the group. So it's not that we didn't make interviews here, but the limits of how people behave, how people are, the personality of people in Japan is much more wide than in the countries I know in Europe or America. So it's very different, and this I learned here. これは日本に特有のものだと思います。例えば私が来ているブラジル、あるいはヨーロッパ、私が教えているアメリカというようなところではグループはもっと均質化しているので、だからそこに入るためにはまず厳格なインタビューをします。それでこのグループの中で一体この人がやっているかどうかということをまずはチェックして、それからグループを作るんです。もちろん日本で全くそのチェックがないという意味じゃないんだけれども、いろんな人を受け入れるその器の大きさというのは日本ははるかに優れていると思います。それは例えばシステムだけの問題ではなくて、何か僕たちも日本人としての何かそういう精神構造が影響している部分もあるかどうかも聞きたいんですけど。Is it influenced by some of the mentality system of Japanese people to be able to hold these people, not only as a system? Oh, I think that's absolutely cultural. It's part of the Japanese culture. This point is very different. I think the relationship between individual and society and individual in Japan, or maybe in some other countries from the Orient, but mainly in Japan, we're talking about Japan. I think it's quite different than individual and society and individual in Europe or America. I think this is different. Community, social life in Japan is different. For example, I remember, I think it's still like that. In big companies in Japan, the whole family belongs to the company. And this does not happen in Europe or America. It's totally different. So the company assimilates father, mother, children. They all grew maybe and developed their lives in the same company. Maybe that changed in Japan these times, but at that time it was like that. So the community is different. 日本の文化あるいは社会の特殊性だと思う。個人と社会の関係、社会と個人の関係というものは全く違います。例えば日本で驚いたのは大企業、例えば企業の家族への関係、なんか家族そのものが企業の中に取り入れられている。例えばある従業員の父母、それからもうその人を取り巻く全てのものがもう企業の一部になっているというような文化、今は少し変わったかもしれませんけども、そういうふうなものがあるというのが背景になって孤児を受け入れているんだと思います。とても大雑把な言い方をすると、日本ってやっぱり母性的な部分が強いと思うっていう母性社会で、例えばだからこそその受け入れるっていう部分がちょっと得意な部分があるというか、で不正的なその西洋っていうのはやっぱり個を確立するというか、しっかりしたバウンダリーを持つっていう文化、そういうような違いがあるような気がするんですよね。So I think that in a rough way that we can divide the culture into a mother side and a father side. Yes. So maternity is based upon Japanese culture, so that's why that we can accept these things more. And the father side, more individualism, and the mother side, more based on the society. 日本ではやっぱり引きこもりが問題になってくるのは、そういう母性社会でその子供を囲い込んでしまうというか、外に出さないというかね、そういうようなネガティブな側面もある。So Japanese culture is suffering from 引きこもり. This is coming from mother side, because mother tried to include her own children inside. So this mother side has maternity. How do you say? Maternity culture has some negative effect. Yes. Well, I think you say nishikomori. Hikikomori. I think this is not a problem only in Japan right now. I think this is an international problem, and this comes with technology. So in São Paulo, in the University of São Paulo, they have a group studying
you know, how much, for example, mobile phones bring people to stay in themselves, by themselves, withdraw from the world. And this is quite becoming a sickness. You know. So it's not that people only enjoy, it's becoming a sickness. So technology is very good, you know, but we need to find how much we can limit that, you know. Otherwise, you stay alone in the world with your mobile. 引きこもりは日本だけの問題じゃなくて今世界化しています。というのは例えば今ブラジルのねサンパウロ大学で研究されているのはモバイル携帯とかを使うことによって自分の中とだけつながる社会とつながらないある意味引きこもり状態っていうのが生まれているという現象があります。ちょっと一つ聞きたいことがあるんですけど。One thing I want to ask you. 例えばその日本人にとってその個を確立することであったりとかその感情を表現したりとかそういうことによってコミュニケーションを交わすことっていうのはやっぱり大事だと思うんですよね。I think it's important for Japanese people to establish their own individuality and also express emotion and to communicate. で、これ僕の感覚なんだけれども。例えば日本っていうのはその仏教の影響を受けていてその仏教っていうのはしっかりした自我確立された自我があるっていうのは捉えてないんですよ。This may be influenced by Buddhism because in Buddhism we don't have some of established self or ego. それよりもそれこそ今感主観性で言われていることなんだけれどもその人とか出会いによって自分が出てくるとかが違う。だから相対的な自我っていうのが東洋的なものだと思うんですよね。So relative self is more in our culture because only in relationship our self will emerge. So in the subjectivity is a very big influential for us in Buddhism. 例えばハーモニーって言った時に西洋的な個と個がしっかりと表現したことによってハーモニーが生まれるって形ではなくてその感主観性によって交わることによって和ができるっていうのは日本的なつながり方の気がする。So for example harmony in Western culture one established individually another one this makes a harmony but in Japan that intersubjectivity or relation will make harmony. Yes, それでそういう中で僕たちがその個を確立するためには西洋的な不正的なものをどういうふうに日本に取り入れたらいいのかっていうのが僕はすごい興味があるんだけれどそれが聞きたいところなんです。So I want to ask you because I'm very much interested in how we can establish ourselves into taking Western idea into Japan. This kind of Japan that intersubjectivity is a basic thing. That's very beautiful. I think that's what we are doing right now. No? 今やってることまさにそれだと思うんだけどね。Yes, I remember an American poet came to Japan in the 70s. You know. 1970年代にアメリカのある詩人が日本に来ました。And he spent some time. He was one of the beatniks from that epoch. そのビートニック Beatnik was like a... その彼は1970年代に来たそのアメリカのビートニックの一人です。He was a real poet. And he wrote several books. I just forgot exactly his name right now. But so he went back to America. And after he became very much well known. And he was invited to come back to Japan to give a speech in a university. ちょっとたくさんの本とか詩集を出しているんですけど名前忘れました。それで彼はアメリカに戻ってとても有名になってその後日本に招かれてまた来ました来日したんです。So he gave his speech and in the end one student asked him something. What did you learn in Japan when you were here a long time ago? それでその講演を行った時にその最後にある学生が彼に日本に前に来た時に何を学びましたかと質問しました。And he answered that he did not learn. He learned nothing. He said, I learned nothing. And if you hear that, you might interpret as he
didn't learn anything, you know. But he did learn about the nothingness of the Japanese culture. まず彼の答えはね、I learned nothing って言ったので、何も学ばなかったっていうふうな感じで聞こえるんだけども、これは nothing 無について自分は学んだということでした。So he brought that empty space of nothingness to America, you know. And from that space, he created a lot of poetry, you know. So, especially in the North American culture, time is used. You have to occupy the time, all the time, something to do something. So, you know, people forgot how to be in the nothingness, you know, of existence of a human being. そうです。無とか空ということを通して彼はすごく詩を書いていたわけです。例えば時間を例にとると、アメリカではもう時間を常に使わなきゃいけない。何もしないでいるということが許されない。そういう。And then, one of the workshops we did here, we went to a beautiful village in the mountains, Koyasan. Koyasan is a millennial village, you know. And we were in a temple there. Right? And I remember, first day I went to the temple, the monk, the main monk of the temple came to receive me and show me the temple. And then he took me around. And there was one moment we stopped in front of a garden inside the temple. And he said, this is the garden of silence. And then I lost completely the sense of time. And I don't know how long time I was in front of the garden together with him in absolute silence. And this gave me a deeper experience of myself, you know, being in this space, being silent, being nothingness. That gave me one expansion of the self, enormous, and a lot of pleasure. So that's how I learned from Japanese culture something. そうですね。それについて思い出すのは、かなり昔高野山でワークショップをした時のことです。そこに行くと、そのお寺の住職さんが私をこう案内してくれて、いろいろな場所を回った後に、ここは静けさの庭ですよっていうところを案内してくれました。そこで私と住職はただ座ってたんですけれども、私は時の経つのを忘れて、その空間の中に全く身を委ねて、どれくらいの時間自分がそこにいたのかも全く覚えていません。でもそこで私が学んだのは自分自身の中の大きな大きな広がりでした。その今のねルーベンスの話を聞いて思い出したのは、日本で一番有名なユングの、セラピストで河合隼さんという方なんですけれど。So I remember something listening to you. There is a very most famous Jungian psychologist named Kawai Hayao. 彼はもちろんそのスイスで学んでいて、だから西洋人ともかなり接している中から日本の精神構造はどういうものなのかということに意識を向けた人なんです。So he learned in Switzerland, so he was very much influenced by the Western psychology. So he tried to establish what is the Japanese mental structure. He focused on that. 長い間彼は日本の神話とか昔話からもその日本人のことを調べて研究をしていたんですね。So for a long time he studied the myth of the old tales of the Japanese and tried to explore what is the mental structure of Japanese people. 彼がよく使っていたそのマップっていうのが、こう僕たちの全体のこう構造があるとしたら、ここに自我があって、で僕たちの真ん中にそのセルフという中心があるっていうふうな図を彼はよく使ったんですね。And he used to make the drawing with this. Here is the ego, and center there is the self. それで西洋人っていうのはその自我との同一化が強くて、
で日本人はその自我とはそれほど自我は強くないんだけども、セルフとの親和性が強いって言い方をしたんです。So he pointed out that Western people are more identify themselves with their ego, but Japanese more with the self. それでだからその日本の文化っていうのはそれこそ、何か日本では音楽といってもしっかりした構成のあるもともとは曲があったわけではないんですね。西洋だとクラシックとかすごい構造がはっきりしている。で日本Yeah. For example, if we take music, that there is no solid structure in music. So in West, there's classic and there is some structure. 日本の場合は自分をいかになくしてなくすことによってその場によって叩かされたりとか音が出る、踊らされたりとか、自分が踊るんではなくて踊らされたりとか、演奏なんかこう何かにこう、自然と動いてしまったっていう感じで男であるっていう、それが音楽、それこそ今ここで起きることにこう委ねるっていうのが日本的な美徳だとされているんですね。So music itself, music is a sound and enjoyment. For example, in Japan, that music or dancer sound is not that we induce or make it. Something in this atmosphere or circumstance induces or pressures or make some sound, Yes. or make us some dance. Yes, Eh? yes. So it's not that we make it, but something make us do it. Yes, yes. Well, I think we have also this experience in the Occident with music. I think music is very universal. So it touches parts of the body that respond to the music from the body. You know, music. The body responds to music very quickly. それは日本だけじゃなくて西洋でも言えて、ちょっと違うことを言ってるような気もするんだけども、西洋でも言えて、その音楽っていうのはすごく私たちに触れるもの、特に私たちの体に触れるものです。And I think to develop body psychotherapy, we had to have a lot of influence from the Orient and from Japan. そうね、ボディサイコセラピーに関して言えば、私は東洋から、それからもう日本から大きな影響を受けていると思います。For example, the whole concept of mindfulness today, it's a concept that comes from the Orient. そうね、例えばマインドフルネスという概念を取れば、これは確実に東洋から出てきている概念です。So everybody is learning from everybody nowadays, I think. For example, this idea of the Jungian psychology, I think it matches very much what I think about the Japanese culture at that time, you know. And I think it was important for the Japanese people to get closer to the ego, so they could protect themselves better, you know. At that time, the Japanese individual, he was too much controlled by the society, and he couldn't say no, he couldn't exist in their own way, in their own artistic way. So he had to come back to the ego to defend himself. Mainly the children that suffered a lot at that time because they didn't have the possibility to say no. You know, I think this is quite important in Japan, as is quite important in Occident, to be in the space of the self, to be in nothingness, to be in a space that comes from the Orient. そうね、東洋と西洋っていうことについて言うと、本当にたくさん東洋から学んだけれども、例えばその川原さんが言っているね、自己と自我というところで言うと、もう日本ではその自我を育てるというか、自我をきちんと自我を発揮するということがほとんど認められていない。もうそれが罰せられるというところまで行っていたので、その自己というものに戻って自分が守らなきゃいけなかったんだけども、日本で大事なことは自我を育てていって社会ときちんと自分が対峙するということ。まだ何か言ったかちょっと忘れた。だからこそ僕はその両方必要だと思っていて、それこそその日本のね、そのルーベンさんが感じたようなことっていうのは、日本人ってもともとそのノンバーバルなレベルでいろんな情報を汲み取るようなところがすごい得意な文化だと思うんですよ。So I think both sides are very important. I forget to translate.
その無であるということから学ぶこともすごく東洋人に東洋から学ぶことで大事だって言ったんだけども、そう、he said that、なんて言ったっけ、okay. So Japanese people are very good at to learn from non-verbal communication. We are so good at to sensing. So で、もともとはその体と心っていうのも分けて考えてなかった文化でもある。So Japanese culture does not divide body and mind in a different way. でもそれがやっぱりその戦後どんどんその西洋が入ってきて、だんだんそれもみんな忘れ去られていってしまっている。So after the war, that Western culture has been in Japan so much, we forget about this traditional side of our culture. だからそれを取り戻すことと同時に、その西洋のね、そのモデルとしてのその個を確立するっていうの両方そのこう意識を向ける必要があると思っている。So we need to pay attention both sides to take back these old sides and at the same time to establish our individuality. I think this is important everywhere because this thing of the plurality in the world. So everybody is much more close to everybody at the moment because of technology, because of airplanes. Much easier to go and come back to places nowadays. So the question is, how can you preserve your identity, and at the same time, exploring the identity of others, without sacrificing your own identity. So I think this is a very important point. とても重要なポイントをついたと思うんですけども、そのテクノロジーとか、飛行機いろんなものによって世界がどんどんもう近くなって、個というものが世界の中でも個というものをどのようにして自分が確立しながら他人の個をどのように尊重していくかということが世界の問題として大きくなってきていると思います。So we are talking maybe more than an hour. Maybe it's time to stop and breathe and go out. And maybe we can have another talk one of these days again. そうね。じゃあもう1時間ぐらいしましたから外に行きましょう。Before we finish, it's just important to remember, that we are directors of the BIPS, Biointegral Institute of Body Psychotherapy in Japan. And you are the main trainers in Japan, and also Jin Kohara, is one of the main trainers in Japan. So it's important also to remember that Fumiko, that is translating our conversation here now, she's also a psychotherapist and director of the training, and she is with me for the last 30 years, and translating me and translating the Japanese to me. So it's like we developed a quite close relationship because of that translation, and that Haruki-san is the director of the institute right now, and important for everybody to know our website, so that maybe you are interested in coming to know better what we do here. So Fumiko, please, in Japanese, say the website and say something only in Japanese for people. まず最後にね、これ終わる前に言っておかなきゃいけないというのは、私たちはその BIPS というトレーニングでディレクターをしています。そして春樹さんと文子はその中で国内トレーナーとしてやっているということで、私が文子が私の言葉を訳してくれて、また文子が私のために生徒の言葉を訳してくれるということを通して、私たちはとても長い間いい関係を続けてきているということも付け加えておきます。それで、私に Facebook じゃなくてウェブサイトとかウェブサイトに訪れてきて、私たちの活動をもっと知ってもらいたいと思うので、それは BIPS というところでクリックしてもらえば、皆さん簡単に情報を得ることができるので、ぜひそこに来てみてください。ではよろしく。Okay. ありがとう。You want to say something? No, it's okay. So I appreciate very much. Thank you.